Kuri uyu wa kane, igenekerezo rya 10 z'ukwezi kw'icumi umwaka wa 2024, hari haramutse hatunganijwe ibikorwa by'inama yahuza urwaruka ruhurikiye mu bikorwa byo gufata amasanamu, ni ukuvuga gufotora canke gufata ama image, ibyo twita video. Iki gikorwa kiba cabereye muri Centre Culturel Akiwacu mu Kigobe. Twashaka dusabe umwe mu bari babiteguye adugire ku muri canke adusigurire ni biki vyari vyatunganijwe canke ni ibikorwa vyari vyerekeye iki muri rusange. Reka duhe ikaze Donis atubwire ni inama yari yerekeye iki. Bon, murakoze. Amazina yanjye ni Donis Nisubire. Nkaba ndi umuphotographe en même temps n'umuvidéographe. Uyu munsi twari dufise umuhuro nk'abaphotographe n'abavidéographe. Dufise groupe duhurikiyemwo, rero twari twateguye umuhuro kugira ngo tuze kwiga kuri thème twise ni gute umuphotographe canke umuvidéographe yogira agaciro. Rero je ndi mu babiteguye na bagenzi banje, nubwo batari ngaho imbere ya kamera. Byaradufasha umwanya muremure kugira ngo dushobore kwegeranya ico gikorwa n'abo bantu. Umunsi rero twari twaje ngaha kuri Centre Culturel Akiwacu, aho twari twaronse n'ikibanza ciza co kuyagiramwo ivyo bintu. Hitavye benshi nk'uko mwabibonye, salle vraiment irimwo abantu batari bake. Twayaze rero ku kintu kijanye n'uko kuntu umuphotographe canke umuvidéographe yo kwiha agaciro canke yoronka agaciro. Mu byo twanzuye yuko kugira ngo ivyo byose bishoboke bisaba yuko tuba turi urunani. Urunani, mvuze urunani, tuba turi association. Twanzuye yuko rero tugiye gukora association y'abaphotographe n'abavidéographe kugira ngo tuze turoroherwa na gestion canke kugenzurana twebwe ubwacu canke guhana ubumenyi twebwe ubwacu. Nibyo. Icyari kigoye cyari kihe, uravye ko abaphotographe bahora bitwara canke aba bafata amavideo ni abantu bafise uko bafatwa mu kibano canke muri société ngaha anya, bafatwa nk'abantu menga n'ubuzi buciriritse. Ni igiki muteganya kubikorako kuri bijanye nuko mu photographe canke umukameramani ufata video, mvuze umukameramani gari ufata video, ihangiro ryabaye irihe? Mwasanze ari igiki cabura ubu? Ico mwahiseko ni igiki? Bon, ibibura ni byinshi kandi bizodufata n'igihe kirekire kugira ngo tubikemure. Turabona akenshi abantu bagenda bambaye uko bishakiye iyo bagiye gufotora mu mamanza cyangwa gufata amavideo. Turabona abagenda bambaye uko bashatse, abafise amacoiffure yabo, abafise comportement zitandukanye. Mugabo ibyo byose nibyo twagiye turiga ko ukuntu uwo muntu twomwankadra neza ku buryo amenya ati ngiye gukorera aha nambara uku, ngiye gukorera aha nambara uku, kuko ntuzogenda gufotora kuri beach nimba habereye événement kanaka kuri beach uca ugenda wambaye costume. Mbwa ntuzoja gufotora muri présidence habaye événement kanaka uca ugenda wambaye impuzu wawe kwambara kuri beach. Rero ibyo byose ni ibintu twihaye intumbero yo kubihindura. Mugabo kugira ngo tubihindure, ari ibyo dukeneye na twebwe ubu tuvugana turiko turaraba ingene iba association. Kandi kugira ngo ibe association ntiba bigarukiye ngaho, birasaba ko hajamo inguvu z'igihugu, inguvu za leta n'inguvu z'abaphotographe twebwe nyene n'abavidéographe, kugira ngo dushire hamwe twubake ikintu gifise amategeko kandi kirengera umuphotographe cyangwa umuvidéographe aho aba ari hose. Mbega ico mwamutegekanya ku bijanye na kazoza kabo, hari ico mwabyumviriye ko mu bijanye no gutegekanya kazoza canke ibi vya assurance, ibi vya mutuelle n'ibindi, canke ni appareil imenetse canke umuphotographe agize accident, hari ico mwoba mwabivuganye ko canke hari ico mubiteganyako? Bon, inama nk'uko mwayibonye navuze ko yaritabwe n'abantu benshi, twahanye ivyiyumviro bitandukanye. Mugabo ivyo vyose muvuze twabishitseko, twabonye yuko iyo assurance canke Mutuelle. Izo mutuelle zizobaho mu gihe twaronse iyo twemerewe kuba association kandi twiyemeje no gushika ku byo twashatse. Nitwabishika ko twemeje yuko tuzokwiyaranja uburyo bwose haza harabamwo ibintu vya cotisation, kugira ngo nimba hari umuphotographe muri twebwe muri association yagize ikibazo tumushikeko, nimba ari icuma ca yakose nk'ahantu cagize ingorane. Tumufashe. Nimba avuga ati: "Je ndagwaye kandi nshobora kuba nagwariye nko mu mwuga canke nagira ikibazo mu mwuga, yagize nka accident," tumufashe. Ivyo vyose gusa urumva ko ari ibintu turiko turabivugira inyuma ya kamera, ni ibintu vyumvikana, mugabo kugira ngo tuze tubishikeko harasabwa inguvu nyinshi, ari nayo mpamvu mpimiriza nka leta kurya yumva ko ishobora gushira inguvu muri irya ntuze association y'abaririmbyi, kurya yumva ko ishobora kugira akantu ibafashije, natwe nivyo tugire tuze kurondera. Ubwa twe dukeneye inguvu nyinshi kandi dukeneye ibitandukanye na bijya bakora, kuko twebwe ivyo dukeneye biri hejuru, kuko ifoto canke image ni ikintu gishobora guhindura ubuzima bw'igihugu canke bw'abanyagihugu. Ego. Ugerageje kuraba aho inama mwayigejeje, ukaraba abitavye uko bavyakiriye, nakahe kamotera abatashoboye kuhashika canke atabatagize amahirwe wanashaka no kumenya iyi nama, ejo bumvise ibikorwa bovyakira gute, canke n'igiki mutegekanya ku batari bahashitse, nakahe kamo batera? Bo, akamo notera abatari bahashitse, hari abagiye baratwandikira inbox batubwira ngo bafatiriwe, hari n'abatavuze, bisigura ko hari ababinegirije. Mugabo ibintu byose mu ntango niko bimeze, ntimushobora kubyumvikana mwese. Mugabo nashimiye abaje kuko ntibari bake. Abo baje rero nibo tugiye gufashanya urwo rugamba. Umuntu nawe yumva yuko ataje canke yumva atavyumva, nomuhimiriza kwicara akabirorera. Mvuze kwicara akabirorera, ntaje ngaho abikritike atazi iyo bizogera, ngo naka ngo nawe yarabitanguje ngo byarapfuye, ngo nanaka na naka. Je rero nkeneye ko tubitanguza turi groupe, abantu benshi, ko umunsi umwe ntiwigira inama. Rero uwumva yuko menga bisemwo amakenga, navyihorere, ntanabizemo, abirabire kure. Mugabo tumusabe ntanabikritike, abireke. Hama uwo muntu yumva ko ashaka kubana natwe, nomuhimiriza kunyaruka, kuko déjà hari groupe yacu ihari irimwo plus de 570 combien. Ubu twungutse n'abandi tugire twajutemwo iyo groupe. Rero uwumva akeneye kuyijamwo, link iri open ku muntu wese w'umuphotographe canke vidéographe, ayisabe mugenzi we canke bazihanahane. Mugano batumira kuza tukaja hamwe kugira ngo ejo nitwagwa ku iterambere, igihugu nicagira iterambere riciye mu muphotographe canke mu vidéographe, nawe aza ashikirwa. Nico novuga, kuko turi abantu b'agaciro cane. Mbega hari akamo canke igisabo muri leta, mu barongozi canke mu gisata gisanzwe dutwagwamwo muri leta? Bon, akamo notanga canke igisabo nosaba ni ugushiramo ukuboko kugira ngo bigire pouvoir, kuko leta niyashiramo ukuboko na bagenzi banje bose, tukagerageza uburyo bwose twishira hamwe na leta yabidufashijemwo, ama agréments, ibiki, impusha zikwiye n'ibyo twifuza, ikatwumviriza, ikaduha n'umwanya, coba arico gisabo conyene twoba dufise. Ego, kuko ni byinshi tuzokenera, mugabo leta itabizemo ukuboko ni byinshi bitodukundira. Reka tubashimiye. Merci gose. Amazina ni Iratwongeye Audrey, nsanzwe nkora umwuga wo gufotora, mu photographe no mu vidéographe. Mu bisanzwe akarusho ko k'iyi association ni kanini cyane, uri kuragerageza kuraba n'umwuga wacu. Icya mbere jewe numva noshimikirako ni uko umwuga wacu déjà uragira agaciro imbere y'abantu hamwe. Umuntu wese aba yumva yuko uriko uramusigura ko ufise ikintu ukora uri muri association, biroroha kandi barakutahura. Ikindi naco nuko tugenda turahura n'abadusumbya ubumenyi. Iyo tugiye hamwe, hari aho usanga umuphotographe kanaka urazi iki, mugabo hariho kumbure benshi twumva wifuza guhura nawe, kuko muhuye kenshi hari ubumenyi uba ushaka kumukuraho. Rero iyo turi muri association, nibaza ko biba vyoroshe guhura, kandi biba vyoroshe no kugira ngo urabe uwo muntu agusumbya ubumenyi, ukamwegera, bikakorohera yuko agusangiza ku bumenyi afise. Ni benshi bafata uwo mwuga, cyane cyane ku mwana w'umukobwa, bakabifata nk'aho umenga ni umwuga w'abahungu canke n'umwuga umuntu ariko aragendamo, umuntu bakamufata uko bishakiye. Rero iyo uri kurasigurira umuntu yuko uri umukobwa uwurimo kandi uri muri association kanaka ijejwe contrôle y'ivyo bintu urimo, biba vyoroshe kandi birahindura iyindi sura. Akamo notera abandi bakobwa ni uko nabo bokwirukira k'uwo mwuga, kuko ni umwuga mwiza cyane. Murakoze cyane. Izina ni Irabishije Lionel, mugabo photographie ni. Banzi nka Delio Photography. Hanyuma nkanje ubwanje nihereye ko photography jewe yaramfashije. Ubu ndafise umuryango, ndafise umugore, ndafise n'umwana, kandi aho nisumamwo akazi nkuramwo ibyo nshobora gutunga, ibishobora gutunga umuryango ni muri photography, nta handi. Rero photography n'umwuga mwiza iyo ubyitwayemo neza. Vraiment photography nasanze ari umwuga mwiza, ni umwuga mwiza iyo wigenjeje, uwuhaye agaciro nawe ukiha agaciro, ni umwuga mwiza cyane. Association iba habayeho bakarusho. Nk'ubu ntidufise amategeko atugenga, uburyo bw'uko iyo association irinze ihaba hoba akarusho kanini cyane, kubera hari amategeko yoba adukingira muri ibi canke biriya. Jewe nitwa Frank Ninahazwe Frank, nkaba ndongoye Centre Culturel Akiwacu. Jewe ndi umwe mu bakurikiranye ihuriro ry'abagafotozi n'abantu bagira amavideo hano i Bujumbura. Nashimye uwo mugambi cyane, hama tukiyemeza ko tugiye kubiterera cyane nka Centre Culturel, kubera ni platform ihuriramwo abajene bafite impano bakwiye gukuza. Rero abaphotographe n'abavideographe ni abantu baterera cyane mu iterambere ry'igihugu, mu kwerekana ishusho nziza mu makungu, kuko ayo amafoto bafata meza arasirikira ku isi yose, abantu bo barasirikira kuri internet, hamwe wanditse ku Burundi bakabona amafoto meza, bakabona ishusho nziza ku gihugu. Rero ndashigikiye icyo ciyumviro cy'uko boja hamwe bagahanahana ubumenyi, kubera ubwo bumenyi plus nk'ubumenyi niko n'amafaranga gukurikira, kubera umuntu azogukunda par rapport ya qualité umuha, ya service umuha. Rero nkashima cyane kubagize iciyumviro nk'ico cyo kuhuza, kugira ngo bashobore kungurana ubumenyi, bashobora kumenyana, bashobore kuganira mbese vyinshi vyimbitse kukuntu boha agaciro umwuga wabo, kuko nta mwuga udakiza. Umwuga wa videography, wa photography, hariho benshi utunze apana ngaha mu Burundi gusa, mugabo no mu makungu, kandi bakaba ba multimillionaire. No ngaha mu Burundi vyoshoboka tugiye hamwe vyose, nkuko nyenicubahiro umukuru w'igihugu akunda kubivuga, birashoboka tugiye hamwe. Rero ntacobuza nk'abantu basangiye umwuga, nk'abantu babona kumwe ibintu, bagiye hamwe bagashira imbere ubumenyi, yuko boshika kure hashoboka, mbere bagaduza n'idarapo ry'igihugu mu makungu. Murakoze. Turashimye rero kuri mwese mwashoboye gukurikirana ibi bikorwa byariko birabera ngaha, tukaba tunabana tunabashishikariza kubikurikirana no kubikunda no kuhimiriza kugira ngo igikorwa gishike kure, hama kandi aba photographe, aba videographe bagira agaciro, twe nico twifuza. Nashaka ntera kama kuri abo bose rero babyifuza canke bari bafise ihangiro ryo gushika ngaha mugabo bitakunze, ko ibintu nk'ibi bigiye kubandanya bize biratunganywa, kandi tuzoza tubandanya tubashikiza ku mwanya ubu imbere y'uko inama iba, tuzatubereka intunganyo, tubabwira aho bibera, tubabwira nuko biza kuba, kandi tunabisuiva binashobotse ibiganiro biba byabaye tubishira ku ma platform kugira ngo ubumenyi bushobore kubashikira. Turashimye rero kuri mwese bakiriya namwe bandi bese mwahora mufata aba photographe canke aba videographe ugutandukanye, ihe ico cyumviro cyo kubaha agaciro, kubera ko ni umwuga mwiza kandi ufise aho ushobora kugeza umuntu. Reka tubashimire, nizeye ko ivyo twababwiye byose byabashimishije. Merci.